Kardom, neli B News 7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Longri Humri Amei kepaman pon. Isi do-an longri angkang Panjan Poisa Ingti Lokhimon adovan along atum niphai kuni chiklo niphai kethom arni Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei ahin pen patripi ponsi Longri Humri Amei mesen pen kepaman pon. Bangso amei kecheng pen kejut an isi do-an longri chingri amei, ameiphi Minakhi Terangpi pensi mei chari ponlo. Lapen aluhi pachini lapen mei kepha alamthe kethan pon chunbangpi Mina Teronpi pensi than ponlo. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen kachetongdun Lokhimon Sangha so-arlo longchari saiphi Anima Killingpi chetongdunsi ardi pidun. Manpeng aluhi pen kachetongdun Lokhimon Sangha riso ejang longchari saiphu Horeswar Teron lapen toklang saiphu Jameson Ingti, hini do-an longri thanpare kurupo atum chetongdunsi jumesen jumesen arnam alam Lokhimon aphan kekroi nangji lapen kachepangthir nangji haihui alam jai tekang. La-anchot kali, labangso amei along so-arlo chingri amei chunbangpi Usha Ingtipi pen chenglok adovan tin lapen alongri tin so-arlo chingri amei meiphi chunbangpi lapen riso ejang chingrum amei pen sitame chetongdunsi ardi pidun. Mei along kachethan pon lake jasemet so-arlo atum keklem kedam nangji pen chenglok arnam aphan kekroi nangji anparta pindeng sumpot kachepangcho nangji lapen manpeng kachepi thek nangji pen chenglok kaprek kaprek alam chethan pon. Kadokave bang suri sira pharo pho sose armu chetong ponsi sai angdeng mesen pen pachun pon. Nilip pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7 lapen. Kachethan aret, kachethan aret, mei kedo aret chot ke ilitum jongsi akam ilitum klempik pulo tangte, labangso mei kedo, labangso apor ilitum kaphalangno, thangnat ale ave. Alun ta dolo non ke Lokhimon akai. Anke kuru akengri isi lo do-an longri pupai pe ladak ke first ke always first. Kekroi abang nanglitum aphan nangpudam othai ave. 20% nanglitum along do he, nahok ta do. Ili chimon along ta do. Laso ari chimon itum chingdon pu he. Chingdonde. Lake dolo. Lasi kekroi abangphu bangphi ya list ta la kekroi abang si longpo. Longri Humri Amei pini kepadopon pini amei, mei chari, mei hemphi kehai. Lapen nelitum pini labangso amei along ardi nangkepidun Lokhimon Sangho Tiripi Amei pen nangchetongdun. Lokhimon Sangho so-arlo longchari asaiphi Anima Killingpi akehaipi. Lapen Lokhimon Sangho Tiripi Amei along toklang saiphu akehai Jameson Ingti chenglok pini ladak amei along nangkechetongdun isi do-an longri angkang adovan tin so-arlo chingri meiphi chunbangpi pen chenglok klembangpi. Teronpi, lasi pini ladak Karchunel kelang arat kedo-an aphan sitame neli Longri Humri akardom pajir-iklo, kardom. Si pini nelitum todap apor pen sai angdeng kedeng pon ke lalo. Kechengsi ke nelitum labangso amei kepachun ke kenangsot apotsi mei ke chepahemphi pon nangji apotsi nelitum meiphi aphan arpu pek ponsi nelitum mei pachehemphi ponlo lapen ke meiphi aphan sitame mira leke sang pen kuru karcho sitame nelitum deng ponlo. Laso pen det aphi nelitum kachopha alohi pen sitame ahin ahin pen kevang lapen ke labangso Lokhimon akai, Lokhimon adhorom along alamcho kethan thekji mate nangkethandunji abangphu bangphi atum aphan sitame nelitum chopha pon pen alanglitum vang pensi nelitum jaborong epak lapen poho epak pen archo pon pensi nelitum deng ponlo. Pini ke isi do-an longri angkang si nelitum kechepha pon. Isi do-an longri adovan abang ke do-an hum thomkep ra throk. Lasi labangso do-an hum thomkep ra throk adovan abang ke pini chetong pon-et asonsi nelitum aphai chelong pon. Te laso asai angdeng kepangcheng pen pini arni an pen nangtum keklem kedam pen pini akesung katora laheihui nangtum chethek pon long ason do ma? Nelitum lahai kesung thang kasiksak ave. Kurusar Lokhon mate Arnam Lokhimon nangcherapdun pen nelitum aphan thang siksak ave. Nelitum isi do-an longri angkang. Mane nelitum phli do-an longri anlo hedi, kethom do-an longri an ke nelitum humri-etlo, lasi pini ladak nelitum isi do-an longri along ke kepajutsi-iklo, lasi ladak nelitum non isi do-an longri angkang abang ke nelitum ladak Panjan Poisa Ingti arong Lokhimon adovan ahong chetai alongsi nelitum labang ke bipon-iklo. Lasi nelitum la longri humri dam nangkok abang ke nelitum mane kadokave ladak pini laso channel kelang atum aphanta, news kelang atum aphanta neli pachini kangtung abang ke lalo. Nelitum mane nelitum aphan kurusar halaso nangpinkhatlo. Je Mane kadokave atum abangke mane ashram along vang-et un-e. Ashram along vang-et un-e apotsi mane sarpi sarpo lason sitame do lapen ke komatne vang un-e pin atum sitame do, lasi so-arlo atum mane dak nelitum Lokhimon aron along so-arlo atum kosonsi keklem kedam nangji ma, mate chor aphan kosonsi chepalon nangji ma, esomar aphan kosonsi kechelang pon nangji ma, kemesen akrong kepadamji aphan esomar non kethurmi ove kimi atum aphan kosonsi kethan kebom pon nangji ma, lapen ke pindeng sumpot kephir kethak pen chenglok hem rit chotun chodang chokim chorang along mane echor elok along kosonsi kecherap pon nangji ma, lahai aputhak si mane nelitum mane ekuru nangpinkhat ateng pen asingkan abang sitame mane nelitum aphan labangso longri humri abang damthu pu abangsi nelitum aphan labangso abang nangpinkhat nelitum aphan. Nelitum abangke mane ingdeng kethom an abangke pini an abangke nelitum la longri tin humri abangke ingdeng kethom an mane la Lokhimon Songkro so-arlo chingri amei ahin pen la longri humri abangke ingdeng kethom an mane chun ponlo. Mane ningkan isi pen nelitum sitame longri alongri tin sitame labangso longri humri amei abangke so-arlo atum chingri amei ahin pensi labangso amei kedeng ponlo. Lasi laso amei abangke nelitum alongri tin sitame labangso longri humri amei abangke pado pon nangkoklo je. Mane ningkan isi pen nelitum sitame keklem kedam chingri atum sitame lahai keklem kedam pen chenglok hem kechoboche along esomar kechelana pen chenglok lahai aputhak alam sitame chethan chimum ponji pusi labangso amei sitame nelitum sita pathek ponle.